Rwy'n addysgwr oherwydd y plant yw'r dyfodol. Rhan gorau yw bod 2 ddiwrnod byth yr un peth. Fi basically bach o loser, so I actually really enjoy our job fi. Maen nhw'n bron cyfinswch chi bob dydd o be chi'n neud gwerth rhywbeth. Mae gweld nhw'n cynyddu a gweld nhw'n newid ffordd a tyfu. A ni wir mae'n teimlo fel ni'n gallu cael gwahaniaeth gweledol a dyma be fi'n teimlo bob dydd y bod yma sy'n lyflu i weld. Mae'n plant ni yn amlwg yn fwy cymleth na'r plant y Brief Ffrwd. Dyn ni yn ffocysu fwy ar annibyniaeth, sgiliau bywyd, sgiliau byw yn hytrach na pethau academaidd. Dwi'n licio defnyddio chwaraeon fel ffordd o cael nhw i weithio bach yn wahanol, felly creu gemau o gwmpas chwaraeon pêl-droed rygbi, ond hefyd yn amlwg gyda'r ochr academaidd mewn. A ni hefyd yn rhoi cyfleoedd i fynd tu allan i'r ysgol hefyd i roi safbwynt o fewn yr ysgol ac i roi syniad i nhw be mae gadael ysgol hefyd yn gallu gwneud. So mae'r gallu i cynnig pethau fel yna i'n plant ni yn amazing. Mae yna heriau ti'n gallu teimlo fel bod ti'n mynd digon i'r plentyn achos bod nhw falle ddim yn cael diwrnod da. A dydd nesaf ti'n cael dydd gored y fywyd achos ti wedi cael yr effaith gweledol ar hyder neu lefel sgil plentyn oedd o blaen methu hyd yn oed cyrraedd mewn i ystafell. Mae'n rhoi siwr teimlad mor dda wrth ti adael ysgol bod ti'n methu aros i ddyn nhw ôl y dydd wedyn. So dyna yw'r rhan gorau'r swydd yn sicr.